Santsika diaby ny eto amin'ny point carré ny amin'ny fotoagna zio ty nareo ny ampampitoagna agnatin'le hoe l'interview dia eto magnano fisaoragna feno antsika diaby zegny ny mafofotoagna miaraka aminay ny amin'ny fotoagna misy atsika ty izay dia tokoa magnano fisaoragna manokagna koa ho antsika diaby zegny ny eto Madagasikara tahaka zay koa ho antsika ny agny ivelany agny zegny ny mahay maro atsika magnaraka ity pagesika point carré ty izay ny antima dia miavaka amin'ny mahazatra ny vahintsika izy koa tsika zatra mahita panakanto fa ny anty dia vadina panakanto no vahintsika ny eto amin'ny point carré ny loa hevitra zegny nikoragnitsika eto niany koa dia hoe en couple avec une star Landry Sa no vahintsika tsy azo mahizy fa mamano kambana na koa vadiny panakanto Daddy Love no vahintsika ny amin'ny fotoagna zio ty magnano fisaoragna anao nagneky ny fagnasanay itafatafa iaraka amin'ny point carré mba gnanombalatsarnao zay Landry Sa. Mbola tsara Jean-Luc, mbola tsara magnajiaby magnaraka ny point carré. Ny mazatra panakanto Daddy Love notre interview fandraiky ity zegny anao vadiny Daddy Love samba notre interview sa fa notre interview no sambany voilà ya izay sambany ato interview de tegna hoe ravoravo atsika iaraka aminazy eto hoe de izy ma zegny agnanaovagna fisaoragna maventy koa ny panakanto Daddy Love satria za nandesy lahatra Daddy Love nandesy lahatra vadiny zay izy vonavy eto jusqu'à dernière minute izy volagna hoe so de hafahafa zegny so de hoe terkaresa be ambaroko atsika fa izahay no nagnasa izy izahay no nehaneha nandeha tady izy ampikoragna izy ny eto amin'ny point carré de eto koa moa amin'ny voalohany eto koa miarabanao satria moa vita tamin'ny le 17 septembre teo za koa tsy diso ny fomba ny fisoratagna ma officiel anao vadiny panakanto Daddy Love miarabanao zay de ty amin'ny tany hoe nanakory ny feto tamin'izay fotoagna zegny Landry Sa. Sotra Jean-Luc de eto koa za aloka koragna de magnarotro isotra olo jiaby zegny souhaité anay miarabanay tamin'ny fotoagna igny de misotra betsaka atsika jiaby misy ny tsy voavaly message misy ny ndraindraiky publication tsy hita ny amaroany igny fa misotra betsaka makasy jiaby naresaka izy to de naresaka saran'Andriamanitra moa izy igny petra soma tsara fa tegna naresaka anao avy agny Fenelivestre raha tsy diso nagnino sy natao tagny Fenelivestre io mariage io zay efa nagnano fiancé zay tagny ta Fenelivestre de igny natonga ny safidy hoe mba atao antsuy ndraiky satria avy agny moa izy de zegny natonga ny safidy hoe atao antsuy eto maromaro ny fampitanegny zegny ny tiane antoniagna ary koa ny raha zegny tiane ainy agnatin'ny fotoagna zegny ny rahantsika eto ity izy koa ikoragna anao zegny de miainga amin'ny panakanto Daddy Love koa mazava ho azy mba tiako antoniagna voalohany agnatin'ny izegny hoe araka ny hitanay efa tiotio tataogno 6 ans io zegny ny niaranao ndraiky panakanto Daddy Love de mba tiagna tany agnatin'izay satria navinisy fotoagna efa nagnanao ndraiky panakanto Daddy Love nagnazava hoe nanakory ny fangahitanareo sy ny tariny jiaby ka eto ma zaty amin'ny tany hoe ino zegny natonga anao resy lahatra hiaraka amin'ny panakanto Daddy Love fa mialohan'izay za tiagna tany atseniky koa araka naregninay koa tagno araiky Daddy Love ny ilanao zay anao vonety nagnino manafrena mpiambesagna elabe karaha zegny io mohany amle mampanakanto izy zeo somary natahotra za tegna hoe soko ataoko mahitsy izy hoe natahotra zegny za tonga hoe natahotra zegny za hiaraka aminazy satria namagna zegny volagno Daddy Love karaha ty ka Daddy Love maditra artiste maro viavy anao ijaly na ninay ty tsy artiste karaha io tony jitrika anao iaraka amin'ny artiste anao zany mitrika amizegny tsisy raha tsara zegny regninao na amin'ny la famille nde mba afaka koragnanao raha karaha igny tsisy zegny nivolagna miara amin'ny Daddy Love anao fa anao zao tsisy de anao amizay zegny lasa matahotra lasa melo be na zako iaraka amin'igny zako mijaly tsisy ologna miarariny anao zay efa nivolagninay hoe io izy agny zegny raha azo de lasa tsy nasaiky zegny za iaraka aminazy quand même ton araiky be loatra zala ary manao finay misy patience de tagnatin'ny taogno araiky nampiambesaka izy niamby voka tagnatin'izy koa izy io tsy hoe agnatin'ny taogno araiky zegny izy hoe nikoragna aminahy fô fa fa nisy nazavazavainy zay tamin'ny mariage zay nifankahita ataoko fofoy fankahita zay tambopota ary de nikorokoragna te de zay de nagataka numéro izy tamin'ny fotoagna zay fô za tsy nagname za sa za
satria za fa mavozo efa navozovozo de iny amizay za après amizay misy namako zay io niaraka tamin'ny danseurny niaraka tamin'ny danseurny de nihitany amizay zegny za niaraka tamin'ny namako igny de izy an'izay nikoragna tamin'ny namako igny tagny hoe za mba tsy haiko ino koragna anazy tagny de namako io amizay nikoragna taminahy hoe dadilove koa mpakatika numéro-nao karahan'zao de nivolagniko namako igny haha za zao tsy koragna aminazy e fa numéro-ko azamizany izy de tagny tsy haiko amizay zegny ino nataony namako io tagny farafara izy nikoragna aminahy za igny koa mivolagniny megnatra za igny volagniny fa nameko numéro-ko feky izy igny eo izy bon za de izy zegny mieritreritra hoe za le mikoragna aminazy igny en fait zegny izy tsy za fa le namako de za rehefa zegny mikoragna agnatin'ny fotoagna ela be igny zegny namako efa mikoragna aminazy namako efa namako amizay mikoragna aminahy alona mba mikoragna aminazy za tsy koragna aminazy za amizay tsy avy koragna aminazy de tamin'ny farany amizay namako igny nivolagna za commence megnatra eo izy ela loatra ho za mikoragna amin'ny olo ty isan'andro za mikoragna aminazy za commence megnatra eo izy ke indao anao mandeha mikoragna aminazy koragna aminazy anao ambara izy anao tsy araka aminazy de aza mikekikeky amizay izy mba tranquille izy ozy tsy mikaiky fa za ozy megnatra za ozy aminazy de teza adreseny lahatra te vadibadiky farany hallo basy nande koragna taminazy fa safa tsy tamin'ny téléphone fa direct zay ro koragna zay koragna za amizay zegny za mikoragna aminazy karaha tonga de hitako hafa be tsy araka le raha leny eritreretiko za zegny tonga de eritreretina taminazy tonga de raha hafa be de raha hitako amizay zegny tsy araka le raha tsy araka le feo mandeha na za karaha tonga de à l'aise be nefa zaho tsara nikoragna taminazy teny zany andinika amezako izy numéro-ko ty za amizay nivolagna taminazy numéro-ny tsy mandeha ty numéro-ko zao ty amizay izy après izy mikoragna aminahy izy koa nikoragna taminahy voalohany izy nivolagna hao izy fenao zay izy niova mety téléphone niova ty zao karaha zegny zany de après de zao mba tiako mba tantaregny koa satria isan'ny nazony ahonony koa mpanakantadreo rehefa hoe nareo izy moa raha voalohany rehefa hoe nagneky niaraka aminao sy ny tariny fa agnisan'ny raha raiky nandalo tagnaty fiaragnanareo koa ny nandianany taminao tagny tamin'ny voalohany tam'izay fotoagna zay ka tiako antoniagna hoe nanakory ny volagny ny fianakaviagnanao tam'izay fotoagna naviany dadilove tany volagnanao fa avy eo dadilove satria manko tietsika na tsy tietsika ama fo ny fizavan'olo fa hoe mpanakanto zay mety maro viavy nanakory ny fandraisan'ny fianakaviagnanao zay tam'izay voalohany hoe anao niaraka amin'ny mpanakanto ary koa mpanakanto malaza zay ya zare somary ino ataoko hoe tsy de ataoko tsy nakasikitra fa zare zegny somary hoe karakoa mavolagna zegny karaha hoe hafahafa zare tsy nivolagna taminahy direct anao za miaraka amin'igny fa reo fo zegny karaha hoe anao iaraka amin'igny sûr anao fa za ndraiky ta fotoagna io za agnatin'ny moment za efa mikarakara maîtriseko de fahitako ry aman-dreniko zegny hoe efa fantatra ry aman-dreniko zegny za hoe tokony olo fa ageny tokony fa mahay mandray décision fa haiko zegny hoe haiko raha ataoko haiko raha tiako haiko raha ilaiko de fa tsy agnatin'ny le mbola zaza mbola nianatra zany tsy vita fianaragna eo kamokamo mianatra zao miaraka amin'ny artiste tsy nagnan'igny ndraiky zegny ry mamako fa décision anao tapa-kevitra anao zay tsy afaka forcer anao tsy afaka haniry anao fa dinio tsara zay fo volagny ry mamako de tsy de hoe naraha be zare tsy marindriky lalidaliny ilo hoe za i dadilove zay tamin'ny voalohany tagny lehilahy raiky karaha zay baka anosy be raiky romantique be igny sa manao akory zao romantique zany tamin'ny voalohany ya izy va manampitamby izy romantique izy zay eka valy zay romantique zay natao mariage efa nazazakamo koa nareo amin'ny fotoagna zay ty io amizay fa hoe tafiaraka ndraiky dadilove mba tiako mba satria ny même si anao rehefa dadilove mandeha misy asa zegny ataotsika hoe organisation anazy manokagna zegny karakarainareo igny anao tafiditra agnatin'ny zao même si izy vola hoe aloha tsy koragny hoe za mitry miasa dadilove fa ho koragny nety fa raha zegny voalohany ino mahatonga choix anao rehefa mandeha miaraka amin'ny mpanakady dadilove rehefa anao mandeha miasa magnano tournée anao toujours misitsitsitsika fa anao tsy de miboaka ino mahatonga zay safidy zay anao mbadika fo ya mahatonga za misafidy tsy de misy eo be eo tsy tiako zegny le fananazy gêné possible mahita zaza reo mety gêné na ohatra hoe andindy iaraka aminazy mety gêné de zegny za mahatonga za
za mangalangala koe fo za tsy de miseviseo be kitany voalohany koa manao koa nandesanao io fa hoe mpanakanto zegny maro fany io ary misy ny sasany dia nandeha agnatin'ny Dad Love mety hoe artiste préféré fa misy zegny managna ny eritreritriny ankoatran'zegny de io am'izay koa mpanakanto zegny surtout viavaka agnisan'ny hoe maro zegny no magnaraka mpanakanto maro samihafa aby regny manao koa ny farahy agnatin'zegny farahy marahy anao io ifaka volagnin'olo zegny vady-tiagno tsy maintsy farahy anao zegny tsy maintsy misy asarotam-piaro fogna ampitanko maha-olombelo fa izy io zegny fahitako saro-piaro io misy karazany koa karaha nina manokana izy haiko izy artiste ankamaroany mpankafina azy viavy de za zegny le saro-piaro io zegny tsy de ataoko loatra amin'ny côté maha artiste izy amin'ny koa fa hoe resaka hoe asanazy respecteko ohatra zao zay ndraiky zay mandeha amin'ny ville zay misy viavy maro mangala sary mitologno magnino magnorokôroko misy magnorokôroko za zegny tegna tsy gêné za na misy moment misy olo mbaleko sary zay manikamba za mangala telefone mangala sary za mitsy mangala sary le raha zegny tsy migêné na de toute façon zegny aminahy manokana volaniko le asarotam-piaro zegny arakaraka le fomba fitondrasany za izy zao ataoko exemple izy alors que izy le spectacle izy magnatro za chérie ndeha anomboka spectacle ok miravagna spectacle izy magnatro za zay miravagna alors que voyage izy magnatro za izy zegny chaque fois izy raha ataony zegny izy za au courant fo za tamtama maison za mampy za tsy hitako zegny koa ino koa zegny mora mbola tadiaviko apara hoe andeha saro-piaro agnino koa zegny za hitako raha jiaby amiany mampy za zegny fa tsy mitady raha hafa koa hoe tsy mitsakaraka hoe ino koa zao mitsakaraka raha maro fa efa mampy za igny ohatra ndraiky hafa izy niova ohatra hoe za fa tsy kakainy izy efa tsy raha fataony zegny niova eo za mety commence niova vadiko igny nagnino izy igny eo aminjaiky donc za mety ho avy aminjaiky le sarotam-piaro mety ho avy question fa hatreto normal iambona normal izy magnatro sa resaka hoe fangalan-tsara aza miasalo aby aza misy gêné mamankambo ke de tsy angala sary zay tsy magnino nidirako magnaraka satria amin'ny fotoagna azo ety zegny efa vita ny fombafomba resaka vadiagna sy ny tariny jiaby zay io ry kambogna koa efa io koa ny zanakanareo koa mba tiako mba tantarenao aminay io le azafady izy koa mba mety koa tamin'ny fotoagna zegny ny nateraka reo zanakanareo aroa io nanako réaction azy tamin'izay fotoagna zay ary koa kambogna le zazy faly izy tegna faly tsy haiko karakory volagna ravagna anazy mbola vonagnany koa fa zay hoe kambagna karaha tsy mino zegny izy ka legnany koa kambagna tegna kambagna marigny docteur izan'andriamanitra kambagna jusque teraka za zay mbola magnontany fa izy hoe tegna kambagna karaha tsy mino fô zay izy tegna faly izy tegna faly be io am'izay ny amin'ny fotoagna zay ty tiako antonihana koa ankoatra zegny hoe manao koa ataony Dad Love am'le zanaka surtout koa anao azovy tegna masiaka am'zaza anao sa Dad Love mety za donc hoe zegny ke manao koa fomba sy Dad Love am'le saika aby io izy tsy masiaka tsy masiaka izy tegna mety azo le izy fetin'izy mandehandeha igny ngambany de tsy de misy de mino le izy le fotoagna anazy tsisy zegny zegny karaha hoe rattrapeny de hitako izy tegna na zanany kofa zaza reo kofa tonga izy karaha olo tsy any zaza re za zigny tsy ao andre feky na za tsy mijano miposy papanjare karaha alaingongoro izy amin'ny fotoagna zay tegna fanampanana efa midika am'izay resaka fiainagna nareo amin'ny ankapobeny zay koa za mba tiako tany hoe i Dad Love andavanandro koa singa izy mandeha baka tournée avy an-tragno ao am'izay fotoagna zay fa io mbola midoko karaha izy alain'ny organisateur zany hoe io fa mpanakalo Dad Love maizagna place manokana fa an-tragno zany mba misy raha ataony mba mipetraka hoe ma père de famille zay sa manao koa atao zany andavanandro aminareo izy andavanandro karaha olo jiaby tsisy hoe Dad Love ty de raha fa karaha olo jiaby karaha père de famille mipetraka mahary mpakaviagna izy tsisy hafahafa mitovy olo jiaby fo zegny mitovy olo jiaby izy tia magnadio ohatra chambre andeha igny izy tiany magnadio chambre raha karakaraha io raha jiaby
Kembelanao fo izy magnatio. Za boka magnano fa za kofa magnano zegny izy fa avy izy magnampy za. Zegny. Zay boka misy mbanao ko manambady artiste zay boka questo tompoko antenagny isan'andro questo tompoko. Tsy karaha zegny. Zegny karaha olo jiaby en fait izy olo cool. Ça va. Si raha hoe afa miavaka be zegny. Ya, zay ny ataontsika hoe koragny makasika ny The Love izay efa maramparagna moa antsika ny amin'ny fotoagna zao ty fa tsao adihako misy cadeau-nao ato. Cadeau zegny ny baka amindreo ary Aksa Shop et textile ary 67 hectares. Izy ty cadeau zegny ho anao eo mafavitagna vadiagna igny sy koa ndesinao misanjisanjy na avy aminao izy madamo cadeau-nao baka amindreo agny. Merci. Merci beaucoup boutique Aksa Shop. Aksa Shop. 67 hectares. Ty sachet tanao na? Nao zay boaso aty sachet marigny. Dia manfaragnatsika izy amizay mba ny ataontsika hoe satria anao joti manko hoe efa tafidriky fiainagna raiky draiky star zegny ary koa many mpanakanto The Love hita moa mbala manohy amin'ny resaka lamoziky sy ny tariny jiaby zay izy koa mba ataontsika hoe ny firariantsoa alefanao ho any The Love satria moa anao no eto izy io ty mba tiako mba asiavanao afatra ho any mpanakanto The Love na maizy père de famille maizy vadinao ary koa indrindra makasika ny carrière anazy amin'ny lamoziky izay satria ro mpanakanto aby io ro fa matoro mavita mijoro araka tokony izy io koa zegny anareo zegny ny vadindreo ambadibadika ato tongozindreo ka mba niavitra anao ho any vadinao ho any The Love. Niavitra aminazy de toy izy vato karaha ataonao fa tsara. Na fitondrasanao aneo na zanakanao na la famille na namanao toy izy fa tsara. De lamozikinao toy izy koa fa tegna milamigny mahafapo olo misy hafatra misy raha koragna fo à chaque fois misy hira. Io misy tokony fa manao hira mba mampitandrina mialoha akory ty vadiko sa hoe riakany amin'ny fona amin'ny detony hiranazy. Ndraiky izy baka misoratany agny de izy mihirahira karaha koa fandringasanao hira zegny izy pare izy raha tokony hira. Zegny izy zegny. Fa tsy de regny za boka zaho tsy mahay mihira. Tsy mahay mihira fa navignana mihira ndraiky. Misaotra anao Landrisia mirary soa zay de mampamangy amin'ny kambagna agny koa magnategna zay amin'ny magnaraka koa de naka tonga de lefa koeto koa anao koa fanao The Love volagna aminazy zay koa mba magniry izy mba hivahiny agnatin'ny point carré andesagny afatra mamay andesa aminazy agny regny zegny. Zay ny tafatafana ataontsika niaraka amin'ny Landrisia vadiny mpanakanto The Love mamany kambagna tagnaty ny fandaranatsika point carré zay isoranatsika jiaby zegny nandany fotoagna talegny zay za zay tamin'izy io ty ary metsika fotoagna zay ho an'ny magnaraka koa ny eto amin'ny point carré veloma ho an'ny magnaraka koa veloma.